Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer dawqcawq puq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Aqda Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqduimaf khawf aryamq tiq yamq parya-awr nae, tiqkawv lof-aer Miqyaer Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv deuq-anr sharnoeq sharsawr ghaq yurgeuf-eu aryamq parza-euq baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf-eu gharduq, Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, 90 pov byan-eu jaceuq-eu sanqbof yawzaq 12 lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf-eu mae. Nymr ngar gui ma. Ngamaf noeq ganr lar nyani, ngamaf-euq zir arnavni nymr-eu maeqnaeq tsovnaeq laf-awq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq gui-awr yagaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav, Miqyaer jawrgar nae oe-euq nuisar-euq laqkhaq caer-eu jeq za luf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan gui taq-euq Jarlif heudeuq lafkhoer aqgeu jeq-eu garkawv-anr tafler nga laer aernar, aqdui tsawrhaqzaq-euq daefzir-euq garkawv-anr tafler-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae garkawv smq kawv byanni aqduimaf sharnoeq-awr nae ghaq yurgeuf kar-eu. Yawbae kawv-aq heulof-aer mae. Daefzir-aq yawnymr mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe gui dzar yaf-euq Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf haw-eu ngae tiqjawr, aqjox-aer boftaq-euq nga laer aernar, heulof-aer boftaq-euq mae. Ngamaf noeq ganr lar nyani, ngamaf-euq zir arnavni nymr-eu maeqnaeq tsovnaeq laf-awq laer boftaq-euq mae. Aqjeq laer aertaq nga laer nar, ngamaf-euq zir arnavni nymr-eu. Teumirnae, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr, aqdui ha-euq daefzir heu-aq yawnymr mae laer Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, zaqguq tiqpav na deuq-anr aernaeq haw ngae tiqjawr, yawjeq majeq aer ngae, arkhof 18, 19 khof maqngeur nar 20 uicuiv-a na dzaeq-ir-euq deuq-anr bae aernaeq hawsher. Aqnyir baqbawq deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq-euq daefzir-aq yawnymr mae laer nawr aernaeq-aer hawsher. Myaq tiqpav zaqguq khoerdeuq maqjan-a. Aqjeq mirnae maqjan nga laer aernar, zaqguq pyeufluf ngae-aq, aqyawfmaf-euq daefzir khoer-aq ghawqmyanrni arkhof ghawqmya khof yadaef-a siq tawr laer noeq-eu baqda mirnae, aqyawfmaf maqjan-a. Tsawrmawq tsawrkhav khavlar ngae maqngeur nar maqshir yar laer jan-eu baqda mirnae, aqyawfmaf dawq teudawq-anr maqjan-a. Aerkhawf ni, Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf-anr aqjox-aer maeqnaeq laf-eu nga laer aernar, aqduimaf-euq daefzir heu arnavni nymr-eu nga laer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha-euq daefzir heu yawnymr mae laer aqdui siqnya-euq nar, aqdui ha-euq daefzir heu yawdaef aqjox-aer yadaef paq nga. Aqdui ha-euq daefzir lafkhoer aqgeu jeq-anr noeqtmq-awr nae daef paq nga. Aqdui ha-euq daefzir heu aqgeu jeq-anr nyaeftaeq taq-awr nae yawdaef yadaef paq nga laer aqduimaf yawkhav khav-aer sharnoeq sharsawr-awr dzawgeuf paq-aer ghae-eu garkawv huiqdui dui-eu garkawv deuq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf yawqhar yawqha pyaeqtsaev-awq sher. Ngaq-euq daefzir lafkhoer maqaer, nawq-euq daefzir lafkhoer maqaer, Miqyaer-euq nuima tsaq nuikhanr shirni daefluf jawrluf mir-a laq, yawqnan yawqnavluf. Aqduimaf-euq daefzir yawnymr nymr laer mirtsaq khoertav tiqkhaer larkhaeq yadaef-eu heu lafkhoer, aqduimaf Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu maeqnan yawdaef daefluf mir-a laq laer aqduimaf yawkhav khav-aer pyaeqtsaev-awr nae sharnoeq haw paq-aer ghae-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv-anr sharnoeq-awr sher. Sanqpaq Yeqsur-aq, mirtsaq heusiq khoertav aqyawf 33 khof daef yaf-euq mae. 33 khof heu lafkhoer aqyawf 3 khof byanni Miqyaer-euq gar lafkhoer yawkhav khav-aer laejae-awr nae mr-euq mae. Aqyawf nae mr-euq gar heudeuq-aq, 3 khof lafkhoer yamr-euq taef khawf ni, aqyawf nae mrtaq yaf-eu gar khoer-aq, 2000 khof dzeur-ir ngae, tiqnan sar-ir tiqnan huiqlar, tiqnan sar-ir tiqnan muiqlar. Mirtsaq khoertav jawrluf-eu ghawqmya ghaq Miqyaer-anr siqnya lar-awr kakhof-eu jeq za-euq mae. Heu-aq, Sanqpaq Yeqsur nae mr-euq jeq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq lafkhoer noeqtmq taq-awr nae mirtsaq khoertav daefluf jawrluf ngae mr-euq gardeuq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqduimaf-euq daefzir heu-aq, yawnymr mae. Yawnymr baqda mirnae, aqduimaf-euq daefzir heu lafkhoer aqgeu jeq-anr noeqtmq-awr yawdaef daefle laer, aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae-eu yawbae kawv pyeuf-eu mae. Nyiq kawv tiqkawv-aq, aqdui-euq daefzir heu-aq arsaq saq-eu baw mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 1 hawr-eu 2 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Mq heusiq uqmov khar pyeuf kharjav-eu jeq dawqtawvluf, yawqyamq yawqlawv bawluf-eu mae. Daefle-eu aryamq baw-eu lof-aer, shir-eu aryamq khawf baw-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqjeq laer aer nya-aq, aqyuif aqnyir deuq, daefle-eu aryamq baw-eu lof-aer, shir-eu aryamq baw-eu mae. Aerkhawf, tiqpav nav deuq heulof-aer sharnoeq taef-a. Nar-eu gawr-eu tsawrhaq maqngeur nar maqshir-a. Zaqguq deuq-aq yadaef mae. Zaqguq deuq-aq ghaqkhav-eu mirnae, jawrshar dov-eu mirnae, ghawqmyanrni yadaef mae laer noeq taef-a. Aqkaq-eu dawqdaq heulof-aer jav-eu mae. Pafshuir taef-aer ga-eu maqngeur-a. Pafnyoer khawf ga-eu mae. Ngar tiqpov par-aer ma. Pafshuir taef-aer ga-eu maqngeur-a. Pafnyoer khawf ga-eu mae. Aqgeu jeq-eu dawqtsuif aqduimaf-anr aermawf-eu nga. Tsawrmawq tsawrkhav deuq taef-aer shir-eu maqngeur-a jer. Zaqguq deuq khawfni shirnya mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrmawq maqaer, zaqguq maqaer, yawqghaq yawqnavluf-eu daefzir lafkhoer mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr arsaq saq-eu artiv baw-eu mae, shir-eu baw-eu mae, daefle-eu yamq baw-eu lof-aer, shir-eu yamq khawf baw-eu mae laer dawqtsov sanqbof lafkhoer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Teumirnae aqdui ha-euq daefzir heu lafkhoer-aq, yawqghaq yawqnavluf tiqnan keuvlar nar yashir-eu mae. Heu-aq marmar dir yawduq baw-eu mae. Maqngeur nar mirtsaq heu khoertav maqshirni daef-eu tsawrhaq jawr-a lor. Tiqghaq-ir maqjawr-a. Yawqghaq yawqnavluf shir-eu aryamq baw-eu mae. Aerkhawfni, aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae-eu heu-aq, tsawrhaqzaq heu aqgeu ngae shir-eu laer aqduimaf maqsiq nya nya. Maqngeur nar tsawrhaqzaq heu mirtsaq heu khoertav armyan keuvni yadaef-eu laer khawf aqduimaf maqsiq nya nya. Miqyaer tiqghaq maqngeur nar, aqduimaf armyan keuvni yadaef-awr, aqgeu ngae yashir-eu maqsiq nya. Miqyaer tiqghaq taef-aer siqnya-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv-anr parhaw sher. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daef ngae, aqyawf-euq daefzir arsaq aqjox-aer saq-eu nga. Sanqpaq Yeqsur lafyaf khoertav kamr shir-awr nae aqyawf-euq saf tsaevler-awr, aqyawf-euq zir khoergar jir-euq mae. Aerkhawf, smq nan smq mir ghae-awr par ghofdaef lar-eu mae. Aerkhawfni aermawf-eu tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefluf jawrluf ngae tiqjawr, aqyawf-euq daefzir arsaq saq-ir ngae keuvni, aqyawf-euq Aqda-anr, Miqyaer pyeuf-eu aqyawf-euq Aqda-anr gaq-awr, Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr arsaq saq-ir ngae keuvni daef yaf jawr yaf-euq mae. Aqduimaf khawf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr dzawgeuf kar-eu, aqdui ha-euq daefzir mirtsaq khoertav daefluf jawrluf ngae, Aqda Miqyaer-anr gaq-awr, Aqda Miqyaer-euq aerdawq narhaq narhaq-aer yawdaef daef kar-eu. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq kawv aqduimaf aer dzeur yaf-euq ma. Yawbae kawv nga laer ngeur nar, daefzir-aq yawnymr mae. Nyiq kawv tiqkawv nga laer ngeur nar, daefzir-aq arsaq saq-eu baw mae. Teumirnae smq kawv tiqkawv, aqduimaf heu nyiq kawv-anr siqnya taq-euq baqda mirnae, daefzir yawnymr mae laer siqnya taq-awr, daefzir heu-aq arsaq saq-eu baw mae laer siqnya taq-euq baqda mirnae, aernymr aqduimaf mirtsaq heu khoertav daefluf jawrluf ngae, aqjox-aer daef-awr aqjox-aer yawdaef daef nmr laer aqduimaf sharnoeq haw paq-aer ghae-eu garkawv huiqdui dui-eu garkawv tiqkawv pyeuf-eu mae. Teumirnae, uqshoe ba aer yaf-euq lof-aer, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae heu-aq, armyan keuvni yadaef-eu maqsiq, aqgeu ngae yamq-anr yashir-eu maqsiq, tiqghaq-iq maqsiq nya. Miqyaer tiqghaq maqngeur nar. Teumirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, yawdaef aqjox-aer daefpaq nga laer aqduimaf sharnoeq duidui paq-aer ghae-eu garkawv pyeuf-eu mae. Mirtsaq khoertav daefluf jawrluf-eu myaq tiqpav heulof-aer noeq taef-a. Dzaqbyawq dawrbyawq-awr, yawqha kharmr mawf-eu jeq mr, yawqha kharjanr mawf-eu jeq janr, khardaef mawf-eu lof-aer daef-awr nae shir ma laer noeq-eu deuq khawf jawr mae. Maqngeur nar, aqcawq nae bi taqhuiq taqmanr-awr, aqcawq nae yawzeu bi baw-awr, yawqha yawhuiq yawmawr artiv-anr jawr-awr nae shir ma laer noeq-eu khawf jawr mae. Teumirnae mirtsaq heusiq khoertav aqduimaf yawdaef daefluf ngae tiqjawr, mirtsaq heusiq nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu pyurshuir myawqganq maqaer, tsawrmyanr dov-eu jeq maqaer, baoq maqaer, aqduimaf-anr bifnaeq nya mae. Aerkhawf ni heudeuq dawqtawvluf nae aqduimaf-euq daefzir-anr bi uvlanr hawr nae, aqduimaf-euq mirtsaq heu khoertav yawdaef daef ngae heulof-aer arsaq taqbi saq le. Aerkhawf ni, iqnan aqduimaf aqgeu jeq mrpaq nga laer yawmuiq paq-aer aqter sharnoeq. Aqgeu jeq naqbav tif, aqgeu jeq naqbav nyiq, aqgeu jeq naqbav smr laer, heulof-aer tiqtiv sair tiqtiv aqduimaf sharnoeq sharsawr-awr nae yawdaef yadaef-eu mae. Naqbav tif Miqyaer-anr bae taqhuiq-awr yawdaef yadaef-eu mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr, saf ghawr nya-awr daefluf jawrluf-eu aryamq heu lafkhoer mrpaq sharpaq-aer ghae-eu jeq jav nar, yawkawr kawr ma-aer mr-awq. Nawr tsawrhaq tiq ghaq nav-anr mrtaq-euq iqbax jav nar, tsawrhaq khoer-aq jawrgar le-awr nae yawkawr ma-aer iqbax sharpyaeq ler-awq. Maqngeur nar, Miqyaer gar mr ma laer noeq-eu khawf, maqmr ni jawrluf nar, kawr ma-aer Miqyaer gar mr ler-awq. Uqduq tanqnymr-anr maqle ni ghawqmyanr keuvlar-iq mya-e laer, ngar le ma, ngar le ma laer noeqnoeq-aer taqjawr, kawr ma-aer le-awq. Aryamq javluf ngae, maqngeur nar, Miqyaer-anr bae damqnaeq-eu tserbymr tiqbymr maqaer, pyur damq suir damq maqaer, damqnaeq ma laer heulof-aer Miqyaer-anr bae bifkhof naeq ma laer noeqnoeq-aer jawr-eu taef-aer taqjawr, damqnaeq mawf-eu jeq jav nar, kawr ma-aer aryamq jav ngae damqnaeq-awq. Maqngeur nar, guiqlanq shar-eu, Jarlif gui-eu, ngar guiqlanq shar ma laer noeq-eu khawf, noeqnoeq-aer taqpar jawr, kawr ma-aer shar-awq. Ngar Jarlif gui ma laer noeqnoeq-aer taqpar jawr, kawr ma-aer Jarlif gui-awq. Aryamq jav ngae aqduimaf yawkawr ma-aer gar heudeuq yamr mae. Aryamq jav ngae aqduimaf gar heudeuq nyirnaq nyirnaq-aer maqya jawr, yawkawr ma-aer yamr mae. Aqjeq mirnae-aq, maqya mrni yawqha-euq zir arsaq saq-ir-eu artiv javlar laf. Teumirnae yawqha nuima maqya cawv paq-aer, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu lof-aer aqduimaf mrbyan sarbyan nyani gharduq, gar heudeuq dawqtawvluf-anr aqduimaf yamr-eu mae. Huiqdzaeq dzaeq-eu gar, Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq-awr daefcaw-eu huiqdui dui-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan nawr Miqyaer gaq-awr, Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr nae yawdaef daef nar, uqshoe aerdzeur yaf-eu khoerdeuq dawqtawvluf, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer nae aqyawf-anr yawf dovlar mae. Aqyawf-anr yawf mrdov shardov naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu gharduq Jarlif gui-awr nae heulof-aer arsaq saq mawf mir-a. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 20 yawzaq 24 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aerkhawf, ngaq-euq ghawrmawr heu-aq, tiqjeq maqpoeq maqlawq-a laer ngar noeqjir taq-euq ma. Ngar yamr-eu saqsaqnaq gar heu mrjir-awr, Sanqpaq Yeqsur nae ngaq-anr biftaq-euq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq garkawv, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu gar heu mrluiv yaf nyani noeqtsov taq-euq ma. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf nae bof-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Heugar aqyawf aqduimaf-anr aqgeu jeq laer panmaeq naeqlaf-euq nga. Aqyawf-euq ghawrmawr-aq, tiqjeq maqpoeq maqlawq-a jeq. Aqyawf nae mrma laer noeqtsov taq-eu jeq-aq aqjeq nga. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeq-eu gar heu aqyawf mrma laer heulof-aer noeqtsov taq-awr nae aqyawf-euq zir arsaq saq-eu mae. Iqnan aqdui ha-euq daefzir heu lafkhoer khawfni, daefzir heu-aq yawnymr mae laer aqduimaf siqnya-awr, daefzir heu-aq arsaq saq-eu baw mae laer aqduimaf siqnya-awr, teubaqda mirnae, heu nyiq jeq aqduimaf siqnya-euq baqda mirnae, iqnan aqduimaf saf ghawr nya luf ngae, daefnya luf ngae, Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr yawdaef daef kar-eu laer, iqnan yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqgar yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq yawqnavluf khoertav Aqda Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Guiqlanq huiqma.